sha in olalpa zai ni ming ka fakang khovela isyam zong zong zai se lalpa choi moinan o te chwa ru leilung hi zai na lo khatang ti in he khovel khat mup mai hianama hlasiam tir tu chu fak adu zia puang chhuaka a hlan chang ni na phei chuan tlan na hlutak hria thiam achak dan ti hiana cham chuak le ta a mihring ka ni ma po in lalpa I su ti sen mandang be se lawamin tlan chiar sengin han hre thiam te reng ila o khovel hi zai ti khat turin ka beyang ala du tok lo aniang a ai war zokin chambel le ta a fakla non ru van lui mi pui seraf tenen tui finja le khovel zong hi zain khat se hallelujah ti in van mi pui serafim tenen lalpa fakna hla chunon tlut achak zia au thwa pui le ani a lengkhawm hla phwa te hi amal te in kan bi chiang man vek don lawa zoram pum hwa palar zwa le mi te nunana sataka tu soile fo in thlenga kan la sak top hlei thei lo ho te chau kan chui bing deuh bi kang ala phwa pasabera chuan he khovela are thei zia le har sanna te ron tar langin pi le pu hun lai hlaw renga kan nun sia te kan hmu anga mishin na aniam ber lai din mun atang bokin khovel lo om tur suang to ana in adina chuta chuan din mun sang tak chang ve donin in sheta a karo pui le ka himna mun ral hlau om le tritna om lo chu thaler atang hian ka hmurinin chum hun lun chuan min tuam vel wangin ka thlir ni tinang ka thlen ma lo chuan a hmangai ni eng le lom om chu mi ten chum hun chu hluin ring ma se ka soi thei don lo tharin alang ama ring tu ti chu he khovela hian shomin lungai fo thin ma ila chu huna ero chuan mi te kan in tluk tlang vek to anga ro pui le lim takin min kan tu chu kan fak theu to don si a hela a phwa don hian ama ko tu o asia a shefia thia mai lawa ma se tong trai ne na in lan nuwa pathian o nge ani ti sia in thlarawa pathianin apol na tak tlan na le thi sen lu atlan ani ti po in sia chian pha le ani katharau lungai le wak bo hne na Christian a hmangai na thunung chu alo shil phalve ta ka wang chuan hallelujah ka fakning lawang ti in a hla chang to pera pathian tlan na thu shil da tur ani zia le min tlan tu chu fak a phu zia le a faknin ngai to lo tur a au chwa pui nge ani pathiana lomna achan chu asangin khovel thil le mishing taka ngai to po athleng thei lo tura ngai po aron cham chuak ta hial ani pathiane na alomna chu asan em awangin te khin rual ani lo a tuifin jat hial aliam tir ani tuifin jat ero khwar rel ni phunga chuan aliam ngai lo thung tuifin jat liam po chuan alomna chu ala phok chuak pha om lo hial zok ome thi na hi khovela mishing te tor thei atan chuana aina le lungai thak om lo hialang atopin atop le top si a apia lam churin na le be se na bakin a hmu phak si lawa thina awanga hlim tak om chu thil thei lo tluk ani ma se pate achuan pathiana lomna na satak achan to awang in thina ato hnuwa po achung te ruang chunga po hlim takin pathian chu afak tur tuwa au chwa pui thei hiala aro pui hle mai pathian tharau thiang limin a chen chil ve lo tan chuan han sha thia mai thei po ani lo thi lui kama po olalpa zain iming ka fakang khovela ithil siam zong zai se lalpa chaw moinan o te chwa ru leilung hi zai na lo khatang ti in a cham chuak zuya lung ngai berpon min tlan tu chu fak ila engkim to thei to phot chuan lalpa chu fak ro se ti atangin khovel le achunga om zong ti hian lalpa chu fak ro se khovel hi zain khat se adu em mani ahla masaber apwa khan chiang takin pathian no asia a tlan na chungchang po mu chiang em mai a lal I swamin tlan na chu rul le sen ani lovin chiang le fia le zil zwalin han chi thiam ila min lan tu faknan chuan khovel le achunga om te hi fakna la samup mup mai tur in bei adu hial reng ani mishing kani ma po in lalpa isu ti sena mandang be se lo min tlan chiar seng ila han chi thiam te ila o khovel zaya ti khat turin ka be ang Christian te kan rin dan chu nakina mithiang him lor te lo thlengang chung huna chuan swale ram huai te an la tlom vek ang kan an thil ti theina lak sakin phuar be chatuani na nomang ti ani heng ro pui heng hun ni ro pui lo thleng tu te hi
Patea ka tharau ram atanga fia taka hmu tir ani lo a Patea ka pathianin la apek donin an tin lunga sha tirna dong china ni ro pui lo thleng don ta ti a phwa don tumpo hian ko bung le samthang in kara kalin tong tra in la adila chuta chuan je langin fia takin min hmu tir in om ta mita mu ang mai hian van Jerusalem thar lo lang ut mai a chumi pan chuan ring tu ti chu an kal mu mai a chu swalin a han be a adu zong ang hlirin a buai ta lalpa engtika nge ne nani kan hmu don ti in ka aw chuaka ka hne na lokal la piang chu hne tu ani a swalin ati buai lawang khovel ral huna ne na la thar an sadon si a ti in ka thin lunga min thamwan ta a ka thin lunga la thar a lokal ta zung zung a ni ro pui a lo thleng don ta kan nga lal Emmanuel swal le ram huai tlom na ni chu chan dam fa te kan zalen na hun tur chu ti la hi min pe a min siam tir ta a he la ka siam lai tu ka mit tui sen tam om lo ani ati ama ring tu te le chan dam fa tan ka pui thar abwa saya chuan ni tin mi an kal renga chung kal ma sa te chu hne tu te ni in hne na la thar chu khovel ni kin ni ata nan sa hup hup mai ani ti po pate a chuan rin na bitin a hmu a o ko pui thar imoi mangi I chunga hne tu an leng an hne na la thar sak tur chu khovel ral hun atan an da ta e pate akan Iswa Krista min tanna kalvarit langa khen be ani dan le achan chin Bible kan hmu te hi apuang chuak tiam hle mai sa khuthar Christian na chiak tir lam kha ring lo mi te tan biak ina an han zai khom le pathian an fak lai kha hmu nom ating thin o me o kalvarit lang thing chunga chuan ka hreng ro pui a aw Jerusalem kanan ram zong zong ilal ani lom ni ti hi an samup mup mai ani milim chen kat pe chu alim hian anlim zok zok mai a pudar zinga khobung pa hla hril chuan adu tho lutuka inlal ani lom ni ti la ya hian biak in pona ring lo ho an zai le lam the tu te chu kokin inlal ani velo inlal ani velo ti na hril ta chiam mai ani lal Iswa lal le chandam tu alapom lo kha atam an tam reng la taka ring tu masa ho kha mir theile wan tlang hnuai lam an ni in mu sit le chek sol kha an dong na sabok a mu asha in olal pa zai ni ming ka fakang khovela isyam zong zong zai se lalpa choi moinan o te chwa ru leilung hi zai na lo khatang ti in he khovel khat mup mai hianama hlasiam tir tu chu fak adu zia puang chhuaka a hla chang ni na phei chuan tlan na hlutak sha thiam achak dan ti hiana cham chuak le ta a mishing ka ni ma po in lalpa I su ti sen mandang be se lawamin tlan chiar chengin han she thiam te reng ila o khovel hi zai ti khat turin ka beyang ala du tok lo aniang a ai war zokin chambel le ta a afakla non ru van lui mi pui seraf tenen tui finja le khovel zong hi zain khat se hallelujah ti in van mi pui serafim tenen lalpa fakna hla chunon tlut achak zia aw chwa pui le ani lengkhawm la phwa te hi amal te in kan bi chiang man vek don lawa zoram pum hwa palar zwa le mi te nunana sataka tu soile fo in thlenga kan la sak top hle thei lo ho te chau kan chui bing deuh bi kang ala phwa masabera chuan he khovela are thei zia le har sanate rontar langin pi le pu hun lai hlaw renga kan nun sia te kan hmu anga mishin na aniam ber lai din mun atang bokin khovel lo om tur suang to ana in adina chuta chuan din mun sang tak chang ve donin in sheta a karo pui le ka himna mun ral hlau om le tritna om lo chu thaler atang hian ka hmurinin chum hun lun chuan min tuam vel wangin ka thlir ni tinang ka thlen ma lo chuan a hmangai ne eng le lom om chu mi ten chum hun chu hluin ring ma se ka soi thei don lo tharin alang ama ring tu ti chu he khovela hian shomin lungai fo thin ma ila chu huna ero chuan mi te kan in tluk tlang vek to anga ro pui le hlim takin min tlan tu chu kan fak theu to don si a hela a phwa don hian ama ko tu o asia a ashafia thiam mai lawa ma se tong trai ne na in lan nuwa pathian o nge ani ti sia in thlarawa pathianin apol na tak tak tlan na le thi sen lu atlan ani ti po in sia chian pha le ani katharau lungai le wak bo hne na Christian a hmangai na thunung chu alo shil
phalve ta ka wang chuan hallelujah ka fakning lawang ti in a hla chang to pera pathian tlan na thu shil da tur ani zia le min tlan tu chu fak a phu zia le a faknin ngai to lo tur a au chwa pui nge nge ani Patea lom na achan chu asangin khovel thil le mishing taka ngai tua po athleng thei lo tura ngai po aron cham chuak ta hial ani Patea ne na alom na chu asan em awangin te khin rual ani lo a tuifin jat hial aliam tir ani tuifin jat ero khwar rel ni phunga chuan aliam ngai lo thung tuifin jat liam po chuan alom na chu ala phok chuak pha om lo hial zok ome thi na hi khovela mishing te tor thei atan chuan a ayena le lungai thlak om lo hialang atopin atop le top si a apia lam churin na le be se na bakin a hmu phak si lawa thina awanga hlim taka om chu thil thei lo tluk ani ma se pate achuan pathiana lom na satak achan to awang in thina ato hnuwa po achung te ruang chunga po hlim takin pathian chu afak tur tuwa au chwa pui thei hiala aro pui hle mai pathian tharau thiang limin a chen chil ve lo tan chuan han sha thia mai thei po ani lo thi lui kama po olalpa zain iming ka fakang khovela ithil siam zong zong zai se lalpa chaw moinan o te chwa ru leilung hi zai na lo khatang ti ina cham chuak zuya lung ngai berpon min tlan tu chu fak ila engkim to thei to phot chuan lalpa chu fak ro se ti atangin kovel le achunga om zong zong ti hian lalpa chu fak ro se kovel hi zain khat se adu eme mani ahla masaber apwa khan chiang takin pathiano asia a tlan na chungchang po muchiang em mai a lal i swamin tlan na chu rul le sen ani lovin chiang le fia le zil zwalin han chi thiam ila min lan tu faknan chuan khovel le achunga om te hi fakna la samup mup mai tur in bei adu hial reng ani mishing kani ma po in lalpa isu ti sena mandang be seilo min tlan chiar cheng ila han chi thiam te ila o khovel zaya ti khat turin ka be ang Christian te kan rin dan chu nakina mithian him lor te alo thlengang chung huna chuan swale ram huai te an la tlom vek ang kan an thil ti theina lak sakin phuar be chatuani na nomang ti ani heng ro pui heng hun ni ro pui lo thleng tu te hi pate akhatla rau ram atanga fia taka hmu tir ani lo a pate akha pathianin la apek donin an tin lunga sha tirna dong china niro pui lo thleng don ta ti aphwa don tumpo hian kopung le samthang in kara kalin tong tra in la adila chuta chuan je langin fia takin min hmu tir in om ta mita mu ang mai hian van Jerusalem thar lo lang ut mai a chumi pan chuan ring tu te chu an kal mu mai a chu swalina han be a adu zong ang hlirin abuai ta lalpa ingtika nge ne nani kan hmu don ti in ka aw chuaka ka hne na local piang chu ne tu ani a swalin ati buai lawang khovel ral huna ne na la thar an sidon si a ti in ka thin lunga min thamwan ta a ka thin lunga la thar local ta zung zung a niro pui alo thleng don ta kan nga lal Emmanuel swal le ram huai tlom na ni chu chan dam fa te kan zalen na hun tur chu ti lai min pe a min siam tir ta a he la ka siam lai tu ka mit tui sen tam om lo ani ati ama ring tu te le chandam fat tan ka pui thar abwa saya chuan ni tin mi an kal renga chung kal ma sa te chu hne tu te ni in hne na la thar chu kovel ni kin ni ata nan sa hup hup mai ani ti po pate a chuan rin na bitin a hmu a o ka pui thar imoi mangi I chunga hne tu an leng an hne na la thar sak tur chu kovel ral hun atan an da ta e pate akhan Iswa Krista min kanna kalvarit langa khen be ani dan le achan chin Bible kan hmu te hi apuang chuak thiam hle mai sa khuthar Christian na chiak tir lam kha ring lo mi te tan biak ina an han zai khom le pathian an fak lai kha hmu nom ating thin o me o kalvarit lang thing chunga chuan ka hreng ro pui a aw Jerusalem kanan ram zong zong ilal ani lom ni ti hi an samup mup mai ani milim chen kat pe chu alim hian anlim zok zok mai a pudar zinga khobung pa hlashil chuan adu tho lutuka inlal ani lom ni ti la ya hian biak in pona ring lo ho an zai le lam thlir tu te chu kokin inlal ani velo inlal ani velo ti na shil ta chiam mai ani lal Iswa lal le chandam tu alapom lo kha atam
an tam reng la taka ring tu masa ho kha mir thei le van tlang hnuai lam an ni in mu sit le chek sol kha an dong na sabok a mu